Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Phangrei leiha khangayat case li sihaina leivang sāra kaji Garotna tuitak tāmihaira. Manipuri weightlifter Mirabai Chanu li BBC Indian Sports Women mingpho miluihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ikuiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. Atam kasāngkha ngayatrā kahai Phangrei leiha case tuitak tāmida, sihaina ngalei akhava kachangna kaji Garotna tāmihaira. Sihai eina Lunghar leiha khangayat case maramli sihai awungana chānpao mishokhaira. Aya Ukhrulli sihai awunga K Luingamna kahāng, sihai eina Lungharwui case khalei zingkum 40 kahaira, kala 2008 kum Dathraha kachāng case chiwui tara shākhi sāda sihaina yuihaowa. Tara zangkahai thilila Lungharna mamayāthuda 2009 kum Civil Court li appeal sāluida Garotnala Phangrei hi sihaiwuina da declare sāmilui kahaina da sihaiwo china hāngsanga. Kha maram chi 2020 lila Lungharna appeal sāluishida, zingkum khaniwui thili Imphal East District Judge na ajakum Tharao tarik 23 thang order mishokda chilila Phangrei hi sihaiwuina da District Court na tāmi kahaina da sihai awunga china hāngsanga. Sihai eina Lungharwui case maramli tuitak tāmi kahai copy samkaphang athishurda sihai Phangrei Schedule B land chi case chiwui defendants village kaji sihai khawuili leiranu, sihaina apam chiwui ngalei akhava ngasāya da Garot order li sihai Phangrei da shokhaira. Case hi sensitive sālāk haokada Ukhrul Deputy Commissioner nala precaution khuikapai khuiranu da hāngsanga. Case tuitak chi Imphal East District Judge RK Memcha Devi na tākhamina. Case tuitak tākhami lairik chi khamashunga copy na kaji Imphal East District and Sessions Court SR Sheristadar na shoi sālaga mikashok athishurda pao hi khamina. Phangrei leiha khangayat maramwui vang, sihai eina Lungharwui alungli rot khamarat 1983 kumwui eina haophok kahaina da sihaiwona hāngsanga. Kala sorkarwui Garotli la customary Garotlila michang mikhai maleilākla bichar sākhamiwui vang ningshiya da sihai awungana hānga. Olympic silver medalist weightlifter Mirabai Chanu li 2022 kumwui BBC Indian Sports Women of the Year mingpho mihaira. Zingkum 28 Manipuri weightlifter Chanu na 2021 kumla BBC Indian Sports Women mingpho chi samphangda shanao athlete ngachaili title chi kum ngaronda khuikhare vung sāya. Ithumna theipai, Tokyo Games wui weightlifting hanli India na silver kakhui Mirabai Chanu na khare ngasāya kala achakumla Mirabai na Commonwealth Games Birmingham li gold kakhui samphanga. Mirabai na 2022 World Weightlifting Championships lila silver medal samphanga. BBC Indian Sports Women of the Year samkaphangwui ringkaphā phongshokda rākhara ngahānbinglila lungsanmei hotnada India wui vang medals yuikhavai sālākra da Chanu na hānga. Table tennis khangareova Bhavina Patel na BBC Para Sports Women of the Year Award samphanghaira, category chi ajakum haokaphokna. Bhavina Patel na 2020 Paralympics Tokyo li silver samphangda china India wui vang khare ngasāya. Bhavina na 2022 Commonwealth Games lila gold samphanga. Indian women's hockey team wui former captain Pritam Siwach li BBC Lifetime Achievement Award mihaira. Siwach hi Dronacharya Award samkaphang shanao hockey coach khare ngasāya. Ukhrul District Hungpungli khare sāda Hungpung Cultural Fest mayonhaira. Ngashan phanit chi Hungpung Social Welfare Organization na makhokmida Hungpung Kaziphung High School ground li khuikāya, kala chili Hungpung leiratli khalei tang saikorana sharuk khuihaira. Phanit kazip chili Tangkhul Naga Longwui President David K Shimray na masowo sāmi, kala Go North East Mission wui Founder Director Ramthing Kasar, social worker kala businessman Remember Khapai na khayawo sāmiya. Hungpung Cultural Fest khamayon chili haosari, khangatuk, sigui kaphung, kala thingneira khangakhun hikathā angarān angayei khuikāya, Ukhrul Royal Gymnasium wui body builders bingnala physique show sāchitheiya. TNL President David K Shimray na kahāng, awo ayiwui thot eina Hungpung khayaiwo hi ram khu longli ngakui kathei kathāna akhana. Ithumwui ngashanli lāphor kathum, Raphei lākhanor, Kachur lākhanor kala Kamo lākhanor da shāya, kha ajawui khanuithotbingna laa malaisir haira da K Shimray na ningai khamā phongshoka. Ram eina ram, khu eina khu, Tangkhul eina Tangkhul complain sākhangarokwui zatkhanā danghaosa, yurna khareli haisa kaji hāngda, ajawui laashiyobing miramli mafuthui phāphā kala yarshobingna ning mazingda okthuikhavai kasatsanga. Tangkhulwui ngashan phākhuiluishitsa jiakha, Hungpungwui eina haophoksa da David K Shimray na kazumsanga. Ramthing Kasarna khamatuili kahāng, thingphun luivat, acham aram, chānhān lāhān hi ithumwui ngashansirna awo ayiwui tamli sākakhui tharan sāyarla ngayarshaisai. Kha aja ngashan chi kali vāhaokhala da khangahānsai. Aja ithumwui lansinrin semra jiakha ithumwui ngashan darkar sāya da Kasarna hāngsanga. Khayawo Remember Khapainala ngashanli katomlākra kaji phongshokda, rākhara atamliva angarān angayeiwui vang ana sponsored sāmira jihaira. Kazip chili Tangkhul Leisak Longwui President Bismun Zimikla vāzangda, Tangkhul Avuram la ngashanwui aman kasak kazip kakhui maramli kasatsanga. Hungpungwo A.S. Peter Wungayungnala zingkum luivatli haiwun ungmei mahaimeiranu kaji hāngsanga. Royal Gym wui proprietor Robert Meiteinala Hungpung Cultural Fest wui ngareo ngahān khayuibingwui vang food supplement ngaranmihaira, kala hao sari ngahānli khayui shanao khare eina kakhaneli Royal Gym li zingkum akha khalem eina training mira da Robert Meiteina hāngsanga. Ek Bharat Shreshtha Bharat Yuva Sangam wui angarān angayei sāda Manipur wui katamnao kaikha Punjab li exposure trip vāhaira. Athumwui tour chi Chief Minister Secretariat wui eina haophokda aya CM Biren na flag off sāmiya. Tour chi Manipur University eina Central University, Punjab na ngashikda makhokmida, ajawui tarik 12 thang kupsangra. Chief Minister na kahāng Prime Minister wui Ek Bharat Shreshtha Bharat hi yaruiwui alungli khangashik khuirākhavai, India wui apam ngatateida leikhangarok mibingwui alungli communication gap khalei chi ngashimikhavai kasāna. Manipur Youth Team china Punjab li yaokhavā thāda, Punjab wui katamnaobingla state li khamung samphangra da CM na hānga. Punjab li exposure tour vākahai chi katamnao thumrā, chishitmei kathum zangda zatdalei. Ridala Ek Bharat Shreshtha Bharat Yuva Sangam wui azingli Indian Institute of Information Technology Manipur wui katamnao Nagpur, Maharashtra li khavā samphanghaira. Ringui's Got Talent season kachisheda kupsanghaira. State level talent kaphā ngahān chili Huminao Ramchanphi Zingkhaina khayui samphanghaira. Kakhaneli Hunphunnao Bakmei Kasomoshi, kala kakathumali Imphal wui Dance Factor zangda maikhayā samphanghaira. Ngahān chiwui title holders bingli sāman lupā ngaranmihaira, kala athum akhali Rubaru Mister India 2023 li perform sāngasakra da makhokmena hānga. Dewdrops na makhokmida Ringui's Got Talent angarān angayei chili laa kasā miyaolā kahai Femina Miss India Nagaland mingpho samphangkahai Wu Zojopina Dongkola special guest eina guest jurist sāda ungzanga. Mister Rubaru India, Mister International Friendship, second runner-up Songashim Rungsungla ngahān chili guest jurist sāda ungzanga. Ringui's Got Talent rungkhami eina ngasoda mangā pageantries bing 2023 Miss Megha North East Chantri Khayi, Miss Manipur 2022 Manasha David Sapam, kala 13th Junior World Championship 2022 silver medalist Solimla Jajo athumli Dewdrops na felicitate sāmiya. Nagaland CM wui swearing in ceremony masāranglakha Nationalist Democratic Progressive Party kathāna Neiphiu Rio, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na Union Home Minister Amit Shah kala Bharatiya Janata Party National President JP Nadda li samphanghaira. Nagaland minganinwui oath taking ceremony aja khuikākida leidalei, chili PM Modi la ungzangra da leiya. Shah eina Nadda lila ngahothaira. NDPP BJP hi Triple Alliance 2018 kum haophok kahaina, kala chi 2023 Assembly polls eina tangda 2020 seat eina pamkhavāna. BJP na 2018 wui thāda achon thangwui election chilila seat 12 75, NDPP na Rio li party kathāna sākhavai endorse sākahaina, kha BJP wui vak einava legislature party wui kathāna aming mavaoshokrang. Prime Minister Narendra Modi North East li visit sāki kachiwui vang Assam government na Guwahati li drones kala flying activities bing saikora aja eina akhamawui vang ban sāhaira. Prime Minister na Nagaland, Meghalaya kala Tripura bingwui newly elected Chief Ministers swearing in ceremony li ungzangki kachi kasāna. Union Home Minister Amit Shah la PM li ngayurung lapai kachi pao samphangdalei. Nagaland li 60 member assembly wuili ruling NDPP BJP alliance na 37 seats chi retain sākahaina. Ajawui hi Neiphiu Rio na Nagaland Chief Minister term kaphangā phungukida khaleina. Meghalaya shong Conrad Sangma na thānda khalei National People Party majority seat secure masārar thuwa, kha BJP na kakatom zanglaga Conrad Sangma la Meghalaya wui Chief Minister ngapham tuingashit aja mikida leidalei. Tripura shong 60 seat wuili 33 BJP IPFT na yuida Manik Saha na Tripura wui Chief Minister term kakhane sāvāukida leidalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Phangrei leiha khangayat case li sihaina leiva ngasāra kachi Garotna tuitak tāmihaira. Manipuri weightlifter Mirabai Chanu li BBC Indian Sports Women mingpho miluihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasā.